সরকার হুকুম কিপি কাঙ্কের আরন কারকানাতুম অংমনাক CEM kapen kharateng men meji lem satum pardon ron pen sangkeron Corona keso rong rup kapal lutlong le deja phanpura prekja marong towar karangkha Kardom pini prime time bertalong pen nidi sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha Bharat adang pialong coronavirus pen kachepahelo Japan sarkar pen kipi lockdown hukum kipi ateng pen aron ke kroy kroy tumsi ongmna Pirthe ki kruhak corona ke sopan kachepahelo Japan sarkar pen ajak sodagaron kedeng pon lake lockdown pen monit hijan angbong ajak kachibi lapen hem kachedo joy henlo Sitame laso lockdown pen monit hijan angbong ajak kachibi aron ko ana tumsi ke kroy dun lo Corona ke so ke nangli tum ka phere me ke so kali putong ka mathaloma Sitame la kali Corona ke so sonthat ka phere me naya ke so ke pirthe along nang langkle pinna La si bangso ke so pen nangli tum chilem inang ni Ko son si bangso ke so pen chepa jok nang jima la pen ka chepa helo nang jima hala so bang si RD chipi bek nang ji Nangli le ke jok lote nangli hema sor tumta ke jok lo Nangli hema sor tumle ke jok lote nangli rong nangli rup la pen longri longpat ke do on arata tumta jokpo Sarkar atum ke ili tuma phan bangso ke so pen ka chepa jok jia phansi ajo anar lota do de sangse cyclem pon bomlo La solong ilitum anutin ta kacherap kacheto du nangji arpudo bonta isi ningduk me alama bangke penang ana bang phu bang phiatum ke sarkar pen ke hot aron kroidun desi thang bang be ki ji bang taratum se ke theklong ke ong ke ton ke lang atum ta ko an se ke lang ka pangching dun depo alang li tum ta non ke lak thuan lo non malom sang han ke rona sai ki bi penta social distance mate monit hijan angbong ajak kachi bi lapen lockdown ki biang thek bonong le pin lo Sanghan ron re puta uni Ronchit sita rara tum chedong charkana joini corona ke sopen ansa se ka phere me ang thexi nang klang thu deji nang na Sarkar pen ke adona don dam sa ke joy pen sanghan ron dam nang ji la pen ke rona hot monit ang bong ajak chibi nang ji pusi hukum pi ponlo Bonta penang ana demalong ke sarkar atum hukum ki piaron ke kroy kroy asonsi thek ponlong Adona don ke dam nang ji alar lem salong si sangke rona joini rada tum kacho endon chedong charkan nang lo La so joine social distance mate monit hijan angbong ajak kachibi lapen lockdown ang thekta abi pinlo La so pen langdam pulote non ka phere me nai ke la henlo News Desk Report Sarjip Kathar Karbenglong Live Ke ongdong nga constituency along ke Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangka pen khara tengle rong rop arlole sangkeron dam kali COVID-19 ke so panajok det pi kanker klak pinian nikep choktang no kanker cheka jok penangana rat jasemet ke rong rup inglongar lok ajok ke doara ratum an ke chomu be ke sum chichak nang lo halapu Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangka pen kharateng kiduk ke lak aratum ake joy sangkeron asai lake bithung reng thama lapen duar bagori constituency along ke klempon bomlo Bithong reng thama lapen duar bagori constituency alongke rong rup pele damsi adon sanga kerap ki pipa jarasai dode sang sepen sideng pon bomlo bonta pregjama constituency alongke lems lapen FP shop alongse radaphan hangpen sangkeron asai kedeng padupon Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ahin pen corona ke so kapachi un edet japhan mathapon si MSC ke do an lapen lem samai phu ke do an atuma phanta methang a constituency along arong sangkeron dam japhan pin khatlo alang lik lapuson ka pin khat nang kok lake monit angbong ka chepet pedet ji aphan lapen aja ka chi bi ji aphan anparta kangkera porahut ratatum hempen hong ke barbe det ji aphan pu ake mang pensi rong rup lapen adon sangkeron asai claim nang ji pu pin khat nang kok lo Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangka pen khat asai ke mesen lo pu mathasi bithung reng thama constituency arlo menmiji lem satum ke arong damsi sangkeron asai dode sang sesi sangron pon bomlo Lason si duar bagori constituency alongta local MEC Richard Tokbi kapin khat don ateng lem samai phu atum pen sangkeron asai claim bomlo
lason si kaprek a constituency along ta klempon asonte radaphan mesenji News Desk Report Karbi Anglong Live Dipu Lockdown lapen monit hejan angbong ajak kachibinang jipu ajok krungjeng ME School midday meal asang dali thanbang atum school osomara tuma hem damsi kirondam Pirdhe long kache thangplop coronavirus ajoini kolonga long kedo krungjeng ME School along arnibang school osomara tuma phan kapachover midday meal asang dali haihoi jangnipo niphai ke thamarni school thanbang ke hoi borsing inglengpen krungjeng school along kachardi osomara tuma hem damsi rondamlo Kiranda mahot kado kabe osomar lapen sarpi sarphu atum ana phanta hemar lokache doklip jia phan thanbang ke hoi ingleng asang ho chuning rite kangsi labangso corona ke so asamar lota nang letanglo lasi ke doke thaka bang chirepik nang jipusi thanpare te kang corona virus covid-19 ke so jingdang pik asikaita la mask cover nangi lapen nang re sanitize pane minute 20 second an char sambe nang po lapen distance maintain nangi lapen hem kidu ke thak kichu kujunta proten lapen ithela make nang tum long ke bang thang sang nang rondo lapen nang tum lesion amukha hai lesion amukha ke nolom thanong le pin lo lasi lesion amukha ta charli pa minon lapen nituma number whatsapp number dolubu whatsapp number long nitum nang tam ta whatsapp number nang pilote nitum dak lesion thanbo adak online pen charli long bomi online long hai through medium में WhatsApp है WhatsApp along pen charli long polasi News Desk Report Karbi Anglong Live Corona ke sokang dang thubom langa jok rong arara tum ke chirok toksi mithang arong pang thek the abang photum kapalut long le dejja phanpura towar karang kha sai deng bomlo Corona ke sopan chupa jok nangji lapan pangdang long le det nangji puma thasi Karbi Anglong arlo prekjam arong ke rong arara tum thur paksi mithang arong atowar pialong thengpi lapan cheka paisong selam ren kisi towar karang kha thepasai dengpon bomlo Alang litum lapuson asai ke dengpon lake angtan pen gari motor lapan kachini ne abang photum kilut long le derje phansi sai jok je towar karang kha sai dengpon ang koklo Athe corona ke so lake ki un lapan kangdang prap pe ka ke so pinak lasi pang thek abang photum aphan non apor hot rong rup nang kapalut jam ke chokche pua jok si pini Phuloni constituency western basar rongpi borota arong pen uttar barbil atowar kache lengalong towar ang kha theplo Lason se Duarbagori constituency Nilip Ahawar Panjan Dondangso Duarbagori constituency Arlo NH37 Kohora Dolomara Borpheta Adonri NH37 Bagori Sarmen Singnar Langtok Rong Pierong NH39 Diring Rangsali Kilut Adonri Daithar Chandra Singh Rong Pi Arong Pen Taradong Kilut Adonri Alongta Towar Karangkha Sai Dengpontanglo Lason thak Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy langhempi alongta radatum thorpaksi towar karangkha sai dengponlo Anparda Chinthong constituency arlo prekjam ahawar jasemet ulukunchi ahawar alongta rongrop towar karangkha sai dengpon dak Meghalaya border adung langhempi wadim elitum atumi PCSR tumpen lada khandule BOP PCSR tumpen nelitum chingkiching waira pen pini pen ke ladang langhem phialong NSC tuara long nelitum get bipon koglo COVID-19 labangso maur kisu nelitum long kilut unete jia phansi nelitum laso get bipon lo athema hong pen ha a kaprek a district pen a state pen kiwang lada han ki joratum kaprek kiwang tum du lasini litum ladak get bipon koglo laso get kibi alam thike lahelo lasi ladak nelitum methanga area aphan kisep ji aphan si nelitum langhem phi development committee pen si nelitum la bangso a get bipon koglo lasi law and order tum lapen medical atum latume methanging pusi alang litume dam bompo setame akaprek kiwang atum aphanan ke nelitum ki khangji aphan si pini pen ke labang so get kim det lo Dolomara pen RG Sonrong Par Langhem Pi pen Birsing Piso lapen ulukunchi pen Hemare Rong Par Karbi Anglong Live
Det pia danglong kangkir pini an nikep lengtanglo rada tum ke choki jon katora penang an ke sung chichak nang koklo bangso ke sung pen masap so ke jokwan ke long japhan KSA pen ison son ni ke nang sarason ke ron asai kedeng Amri constituency ang kangarlo kedam tang theraponi phai hini arni KSA pen pater piponsi karbi umbormon ronghanga rongalong don phoke prathok arada phan ke choaing ti lapen kerosene litari sikeron asai dengpon labangso keron asai kedeng along alohi aman pen KSA mai phu samson teron KSA klembang phu prosonto teron JUA mai phu mainu bora pen danglok penangana tum chetong dun Kerana maya long rada phan kachere nangji kedo kache pahelo nangji lapen lockdown kroidun bek nangji pu rada phan than pachini tekan coronavirus laswa kisu ben rongasor hithi bora bon atmasi lohok ta dam thekhe dukan pinenta dam thekhe ajoine adon tin pen athak ateng pen order pen nitum CM sar rat phan sanglin phoporo nai pu ateng pen sin nitum dak men miji lamp nili hoi pen ba BOD ni under BOD member bahai chairman pen ni thom pini an nitum keron an papleng lo sita angko nitum an so se keron ni non dolang lasi nili pu bortoman pinia an nitum keron ke don suri hinira pharok khora abat do chat lo Ulukonchi pen hemare dong par Karbiang long live Pini prime time aberta ke lapon sa kang tonik lo dome thakme kardom